Pamiarsa, dasan diri pelajar tingkat SMP miwah SMA ring Buleleng masikian ring panguntat wuku antuk latihan bridge ring sajeroning nyanggra prasanijar sane pacang kamargiang ring pangawit bulan Juni sane jagi rauh. Permainan kartu bridge kadautin olih para pelajar ring Buleleng. Sawatara komunitas sane maplalianan kartu bridge kaguyub ring Gabungan Bridge Sajebag Indonesia, GABSI Buleleng. Para pelajar mangdane sumeken ring sajeroning mapidabdab nyanggra pangrauh Porsenijar ring pangawit Juni sane jagi rauh, utamannyane ring teknik bermain. Pelatihan di beberapa keterampilan, Bu, mulai dari keterampilan defense, keterampilan bidding, dan keterampilan declarer. Tiga keterampilan kita latih hari ini, memadukan antara keterampilan yang dimiliki oleh junior, anak-anak SMP dan SMA, dengan anak-anak senior dari mahasiswa, Bu. Nanti dengan pengurus GABSI yang lainnya, kita akan latih mereka secara intensif mempersiapkan diri dalam menghadapi kejuaraan pelajar yang akan dilaksanakan tanggal 1 dan tanggal 2 Juni nanti di Denpasar. I Made Nurija, Ketua Harian GABSI Bali ngawewehin, antuk mertenin Jayanti siki, kalih miwah tiga ring Porsenijar tingkat SMP warsane lintang, Porsenijar Buleleng pacang nedunang suang-suang kalih tim. Kategori beregu tingkat SMP miwah SMA raris suang-suang kutus tim berpasangan ring tingkat sane pateh. Selanturnyane Jayanti ring tingkat SMA kaaptiang mapikolih ring acara warsane mangkin. Manut dane, tim bridge Klungkung sane pinih berat, santukan muatang pamidabdab sane pinih becik. Silih tunggil atlet bridge Buleleng Putu Gita sane sida molihang medali perunggu ring Porsenijar kalih warsane lintang, tur ngangganin Buleleng ring kejuaraan bridge mengaku oneng pisan ring kawentenan permainan puniki. Saya juga suka matematika, jadi di bridge itu kan juga ada hitung-hitungannya. Jadi sembari bermain kartu juga bisa bermanfaat melatih logika gitu. Jadi saya awal mulanya suka bridge dari sana gitu. Dan akhirnya saya terus berlatih, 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 dan juga bertemu sama partner-partner saya gitu. Yesri Yuli, Bali TV.